Gong, sini Gong. Makan gitu. Gong. Iya, Cang. Lu lagi ngapain? Kagak ngapa-ngapain. Begini, lu tolong beliin gue toprak jangan pedas, tapi setengah aja. Gua pedes ya, pakai tempe 2. Kalau gua toprak 1, kacang banyakin, togenya dikit aja. Bihun dah, rada banyakan. Jangan lupa ke lontong ya. Lu apa? Satu lagi, tidak boleh stres ya, Bu. Iya, Dok. Ya udah, kalau gitu saya buat resepnya dulu ya. Ya, Dok. Mbak Yuni tuh kagak bilang gitu. Mbak Yuni itu khawatir sama kualitas paperware-nya. Khawatir gimana lah wong paperware itu kualitasnya bagus. Kemarin Mbak Yuni juga bilang gitu. Terus katanya dia mau beli pakai uang tabungannya sendiri. Oh. Kalau dia nggak jadi beli, berarti uang tabungannya kurang. Deh. Iya. Sur, gue jalan dulu ya ke rumah si Murad. Oke, Be. Hati-hati, Be. Iya. Lu berdua jangan ngegosip mulu. Boten, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa gerangan Cimot? Apakah Cimot sakit perut? Kagak, Bang. Gue lapar. Semalam gue belum makan. Waduh, kok bisa? Ya bisa lah, Bang. Gue mau makan nasi di rumah udah habis. Akhirnya gue beli mie instan sama ketoprak telur. Yeay, itu mah sama aja sudah makan, Cimot. Ya belum lah, Bang. Kan gue belum makan nasi. Oh iya ya. Lalu bagaimanakah? Ya udah, gue mau pulang dulu. Gue mau makan. Oke, Cimot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya Mbak Surti. Assalamualaikum. Salam. Laris manis, Tanjung Kimpul, dagangan habis duitnya kumpul. Mah, Umi pergi dulu ya. Pergi kemana lagi? Mau ketemu teman. Kamu tuh kerjaannya ketemu temen terus. Kenapa tuh nggak nyari kampus gitu loh? Ini mau ke kampus. Emang kamu udah dapet kampus? Belum. Maksudnya ini mau ke kampusnya teman. Halo? Halo Laras, lagi di mana? Di rumah. Kenapa Kak Cimot? Oh lagi di rumah. Lagi ngapain? Lagi nyapu. Oh. Ih, kenapa ketawa? Emak kan lagi pergi. Jadi kita tuh harus saling gantian buat jaga kebersihan. Oh, sorry. Oh ya, Laras mau es cendol nggak? Hah? Cendol? Boleh. Oh yaudah. Yang lain mau juga nggak? Yang lain? Yang lain siapa? Desi apa Mbak Feni? Ya, Feni. Oh, Mbak Feni lagi ke kampus. Pergi ke kampus. Kenapa? Kak Cimot jadi nggak? Bergaduh ya? Enggak, Pak. Nah ini mana? Babe tadi pergi ke rumah Haji Murad. Ke rumah Haji Murad? Ya udah gua kesana deh ya. Maaf, Bapak siapa toh, Pak? Gua Bang Simin. Lu lupa sama gua? Waktu lu nikah gua dateng. Walah, maaf Bang Simin. Lah wong kawinannya kan udah belasan tahun. Anak saya aja sekarang udah gede mau kuliah. Ngomong lu bunting lagi nih. Belum Bang Simin. Bang, stop Bang. Ini rumahnya Bang. Oh ini? Ya. Aduh. Makasih ya Bang. Lain kali kuotanya diisi ya Bang. Iya maaf. Waduh. Bensinnya habis lagi. Gua kagak ngeh. Si Muna itu yang tinggal sama si Titin. Anak lo. Lah emang anak gua, emang anak siapa? Ngapa ketawa? Men, kagak ada mirip-miripnya bisa sama lu. Emang kagak mirip. Anak gua mirip emaknya. Coba kalau mirip gua, ngebledak. Ini ngomongin mana temennya nih ngopi. Heran gua. Lu lapar? Toprak mau lo? Boleh deh. Kom, sini Kom. Makan gitu. Iya, Encang. Lu lagi ngapain? Kagak ngapa-ngapain. Begini, lu tolong beliin gue toprak jangan pedas, tapi setengah aja. Gua pedes ya, pakai tempe 2. Kalau gua toprak 1, kacang banyakin, togenya dikit aja. Bihun dah, rada banyakan. Jangan lupa kelontong ya. Lu apa? Apa? Nih, lu beli nih. Gua ada, gua. Ada lah. Ada. Lu ada duit, Min? Kagak, gua lagi duduk. Kacang panjang yang Halo cuy. Halo John. Kamu di mana? Aku di cucian motor. Kenapa? Kalau pom bensin deket Rawa Bebek 9 di mana ya? Pom bensin Rawa Bebek 9. Tidak ada, jauh. Jauh cuy. Emang kenapa? Bensin motor saya habis John. Tolong bantuin dong. Di Rawa Bebek 9 ya? Ya udah aku kesana ya. Mas Jono, siapakah gerangan? Mas Ferdi kehabisan bensin. Kok bisa? Ya mana aku tahu. Ntar deh aku tanyain. Beli ketoprak 3. Setengah ketopraknya cuman pedes. Yang satu lagi ketopraknya 1 porsi, tapi tahunya 2. Terus yang terakhir ketopraknya 1 porsi, kacangnya banyak, bihunnya banyak, cuman togenya sedikit. Gimana ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau dari kampus ya? Iya. Capek, panas, lapar lagi. Sama. Capek juga. Iya. Harus kan habis nyapu Mbak Feni. Terus panas juga. Kan kamu nggak keluar rumah. Iya sih. Tapi kan di sini ruang tamunya nggak ada AC. Lapar juga. Iya. Tapi Laras lagi nunggu Kak Cimot, lagi mau beliin cendol. Oh. Aduh, Hero, yang bener dong lo. Maaf, Mang. Nggak sengaja saya ngantuk. Ngantuk sih ngantuk, lihat-lihat dong. Iya, maaf. Mau kemana, Dok? Mau ngider, biar nggak ngantuk. Lu? Mas Indro. Mbak Kokom. Mau pesen ketoprak ya? Iya. Katanya mau ngider. Loh, ini namanya rezeki, Man. Nggak boleh ditolak, ya toh? Mau berapa bungkus, Mbak? Beli 3. Alhamdulillah. Yang 1 setengah, tahunya 2. Yang setengah nggak pakai tahu. Bihunnya sedikit, togenya yang banyak. Mbak, maaf, tolong diulangi lagi, Mbak. Gimana ya? Kokom lupa. Nggak jadi beli aja deh. Kokom mau tanya Encang dulu ya. Loh, piye toh? Dok. Rezeki lu tuh. Nang, guyu. Cuy, bentar cuy. Cuy, aku ada orderan. Kayaknya kepencet tas, aku harus ambil. Ya, saya gimana? Alah, kamu dorong aja, pom bensin udah deket. Paling 5 kilometer lagi. Waduh, Mas John. 5 kilo jauh, Mas John. Des. Iya mbak. Des. Iya mbak. Cari makan yuk. Mbak ini mau traktir aku.